Miondrika ampagnatragna ho an'izy telo miralahy ny vatategnako sy ny fianakaviany ato amin'ny MRFM source amin'ny fahalasany reto ralahy zoky zandry tamin'ny fahavoazana ny parasitista malagasy. Resy tsy niady ro lavo, tsy niady ro kanefa ny atao ahoana moa de inona zava-nisy. Eto dia andesinay atao amin'ny fikambanameny source MRFM miaraka malahelo, miaraka miondrika ary mankahiry ny fianakaviana izy telo miralahy. Tsy de idirako loatra le resaka hoe parasitiste parce que mba agnisany nagnano zegny service militaire zegny ny tegnako fa za tsy de tamin'ny lafiny araiky io, fa ny raha mahagaga fo hoe ny parasitiste agnisany service mahery raha amin'ny service militaire mivolagny. Za tsy mivolagny hoe le service militaire sasany tsy mahery na hoe atao tsinitsiny, fa ny parasitiste de tegna hoe classeko mahery satria eritreretra fa misaoty baka agnabo agny à quelques mètres de l'auteur miala amy tany fa igninanao baka agny. Ndre mandra-pazahoanao tany tsy hainao hoe aia moa tany latsany vitiko, karakory ataoko latsaka avy ary. Jiaby zegny misy fianaragna izy. Tsy lavitra za eto 45 km miala antany misy za eto, école de parasitiste ny français. Ho an'izay mahay la France, ho an'izay mahay école parasitiste ny français zegny, mahay tany volaniko zay 45 km miala za eto. Iro misy fotoagnany, misy saison ary tegna magnaraka météo 24/24. Za tsy mahay ny parasitiste malagasy ve mba magnaraka zegny météo zegny. Ny tompon'andraikitra ao amin'ny tafika parasitiste malagasy ve mba managna ny teknôlôjia ahaizagna fa hoe magnakory ny toetrandra, makarakory tsiko, fa ny magnapetraka famontaniana hainay hoe comment ça se fait, nagnakory nataonareo tompon'andraikitra mbola nasaky nandefa reto. Ataoko hoe mpianatra reo satria tagnatin'ny fagnanaovagna fagnadinana brevet saute parasitiste reto reo nivoany favoazana zao. Bonsoir Zokjo. Ke ny raha magaga io matetiky volagninay eto hoe tsisy donc pays maro généraux
maro officieux mandilitra atsika Madagasikara. Atao nino ro jiaby io? Ino asandro jiaby io? Nefa ny ro ifegna vola par mois arakaramandro tsy tapaka. Nefa ro aminaka ro tsisy asa. Matoa nisy fitsangan-draha karaha regny, tsy ndraiky, tsy ndroe, tsy ntelo. Aminaka les généraux, les officieux, les tompona ndraikitra ambony tsisy asany. Ravagna. Ravagna. Raha antegna izy amy raha karaha regny, eto tsisy fialan-tsigninareo eto. Eto tsisy excuse-nareo eto. Atsika jiaby sany nagnano service militaire. Misy nagnano carrière 25 ans, 15 ans, 10 ans. Fa misy nagnano 1 an le atao hoe SN. Fa tegna nagaga hoe nagnakory nataondreo zandry regny nalefanareo ny atreka amy fagnadisoagna fahignanandreo. Tompona ndraikitry voalohany miala tsy afaka nareo, chef d'état-major, chef corps d'armée, ministre ny défense, ministre ny tafibahoaka. Miala tsy afaka. Tianareo, tsy tianareo, anareo corps efitra reo, tompona ndraikitry voalohany. Fa aza iliky, aza atao le fomba mahazatra ratsy anareo, tsy za. Aza tsy au courant. Aza la. Lerana anareo mandefa reto gendarme, maramila, polisy, andeha mango vahoaka, andeha tivitry vahoaka, vahoaka tsy mangalatra, vahoaka tsy namon'olo, vahoaka tsy namolan-jaza, anareo au courant. Ary anareo ny tompony baiko. Fa magnino reto zandry vo misonitra ny fiaignanandreo, carrière militaire andreo, nataonareo raha karaha io? Nino antony? Madagasikara ne misy service météo. Nde agny Abimapeko tsotsoray ny service météo. Ny tegna mahagaga koa. Mbo ampidiriko baka eo mikoragna politique générale ny Madagasikara. Azovy antsika tsy nahe arivony mamo zegny ane karazagna centre nazay e maramila américain to. Raha tsiraka navy nagnadoso reo to. Zany arivony mamo zegny. Ke anareo zao nde gnadio tegna. Madio tegna nareo, ny madinika ary zao nde gogoehinareo. Karaha nataonareo raharany B777. Andikeke azovy koa nareo zao nde gnano enquête raha io koa. Teo nareo nikeke FBI. Zao koa nareo ndikeke azovy. Andikeke CIA. Agnano enquête izo koa. Azafady zala. Fonay tsiniky meky. Ben fonay. Ranomasonay tsiniky neky nilatsaka tany. Tamregny zaza tanora vo misontra ny vonenareo, ny potenareo tam resaka anniversaire. Zio koa nareo midika amin'ny araiky ty. Anareo mbiagna voly. Mbiagna nareo mba voly. 16 ans. Folo tsy tampotogno anareo io.
raha important aminareo prison mamorogno dossier zay fo raha ianareo tsisy koa tsy vonegna zegny ampidirigna prison koa tsy ampidirigna prison zegny amorognana dossier non attends raha nagnino loatra zala raha nagnino loatra anareo efatra io miala tsy afaka ary topina ndraikitry voalohany chef corps d'armée chef d'état-major ministre ny défense ministre ny filohanida matoa ny anareo zao iala bala tsy za dikan'izay mazava fa nivolagniny ety Trongoela baraoa ao amy tafiky malagasy oa samy olo chefiny tegnanany anao fo maregny généraux officieux non attends anareo efatra io direct tsy mila mamon'olo mandeha la guerre zay tsy mila tribunal direct gagna ry fanjakagna matsara magnano anareo enquête trop ne raha ataonareo zala trop nandeha le tompona ndraikitra instructeur faharoa ny tompona ndraikitra anao l'instructeur tsy hitanao fa andra misy tsiko tsy hainao fa toetrandra ratsy pourquoi anao mbola nanonga ny tondra manafy reo question petraka any aminao zay mbo hainay ary mbo azonay azovy instructeur anareo za matsiaro taloha pe asonamo tonton général Monibou mbola izy commandant ny Bani base aéronavale Ivato mbola izy commandant tary zay mahita ro ko fandegnano chute mare ro ndegnano zigny ny andro ro mbola mahazo communication ok sa tsy ok aligny andro ro mbola mahazo communication ok sa tsy ok marandraigny alohany andeha mbola fampitandregny hoe karakory toetrandra koa ratsy annulé tsy mandeha mbola izy tary mipetraka ta Ivato to tamy Bani pe à son âme tonton général Monibou tsisy déplacement chute atao zegny toetrandra koa ratsy ben justement anareo koa tsy mamono vahoaka anareo mamono tafy-bahoaka nefa nirety tafy-bahoaka rety karamenareo karama tsy karamandreo ny mpampianatra mampianatra haligny matsagna ry tsisy karama azondreo mbola 35 000 ariary tsy haiko 35 000 francs zegny mba raha azon'ny mpampianatra fa reto généraux li officieux zay karamainareo mana millions et des millions miaro anareo ataonareo matériel mamono zana-bahoaka agnatin'ny tafiky vonenareo zana-bahoaka civil vonenareo azalahy zany matetiky mivola anareo tsy olombelogno ndray extraterrestre zao fa komansy tariminy olo antragno fa anareo koa sady tsy olombelogno ny tsy extraterrestre
tsisy raha pare biby zao fa tarimin'olo an-tragno karaha io nataonareo namono olo benay tompoky lagy sy bongy ino loatra alahelonareo amy vahoaka zalahy bambarako ony ino alahelonareo amy vahoaka ndre zay civil io zay même za météo kofa lerany météo mizaha zay azala mare zaza météo mare mafana lamba karaha zegny atao mare misy malena mare capuchonnareo na raglanareo fa ataova marindriny parasolo sy ny forongony fa ty zala resaka no karaha hitako exprès mihitsy ataonareo za teto ane matetiky mivolagna fitondrany rajoela volanko fitondragna voalohany j'espère que farany tsy hoisy magnindroe magnitelo tsy nanjary teto Madagasikara na nisy ny 72 na nisy ny 82 na nisy ny 91 na nisy ny 2002 tsy haiko nino fitondragnanao rajoela tegna fitondragnany impossible indiscutable inavitrable matibory olo maramila tsy nandeha la guerre tsy niady tsy nagnegna fahavalo mba eko andeha agnegna dahalo fa magnano fagnadignana brevet fatiny baben'ny fianakaviagnandreo nefa ny zanaka anareo ampilifasinareo andafy agny mba apetrako aminareo fagnontania zanaka anareo andafy agny koa mavonen'olo donadonan'olo droniky ravoravo anareo iny baka le question napetrako tamy mialy tsy saky ny valigna za zio amizay magnapetraka aminao rajoela zanakanao na Dubai tsy haiko aiany tamy misy ro bomboman'olo droniky baka agny anao ravoravo mampalahelo reto zandry telo lahy reto matikopinda tsy voa bismillahy non anareo manana toetsaignin'ino zalahy isaka misy événement na événement karakory na événement karakory rajoela tsy maintsy mandatsy karahan'olo ratsy toetringy anao ratsy fagnahy anao io neny nivolaniko teto ary nanaovako publication io tandrema anareo nde ondragna avion nde keny avolagniny io ny mandeha tsara ny manogna beria tsy contre za nde za ty manogna beria baria fa za mipetraka antragno za mizaha fa nde ondragna mba imaginenareo baka poser ny question aminareo andeha za tsy manakagna anareo andeha mba poser question aminareo olo andeha Kenya na Nairobi mora mirajoela neny volagna zigny fa fahignanareo andeha agny karakory azovy ny sécurité azovy ny tompon'andraikitra azovy iaro anareo za teto matetiky mivola vonendreo zanakatsika avatsika andranomasiny vonendreo zanakatsika avatsika antety mbo avy reo mon'olo koa agnapo volagna tsy niherigny andra zany volagna zigny vola izakeo izy tsy mikoazy malahelo zay naviako ny moaly koa tsy raha resaka laboly club igny za tegna nalahelo tsy nagnavita tsisy force net zany de gnano live nitamberigny antsaigninaka hoe ta moment zany nagnano service national
nampianarigny tifitry, nampianarigny charge, nampianarigny lanja, raha jiaby tout ce qui concerne militaire, nampianarigny zay amin'ny service militaire. Fa ty zala andi alabala koa nareo zao boka. Andi pourietinareo koa le zala instructeur aty. Andi amianareo tsigny koa zao les pilotes. Oui, normal, les pilotes voatsigny. Mitodiky aminao za pilote. Firy taogno nitondrasanao avion zala. Nde regny Boeing regny Airbus regny fitoetrandra koa ratsy reo tsy magnembagna. Mais pourquoi anao nagnembagna nga? Valia question. Pourquoi anao nagneky nagnembagna? Même beko zegny. Fa igny nandry ralahinao io. Ndre zay fa vita service militaire fa des années ty fo zay mangotsiko mahita namane maty tsy niady, maty tsy nagnino. Non, attends. Toetsaigninareo zegny karaha io fo. Amono zanaka gasy, amono vahoaka. Ni que ça, 16 ans nareo teo. Mba ataovanareo tompony edy statistique. Firy olombelogno nivonenareo ta Madagasikara. Surtout nga bomba. Agnisan'ny tifitry namono olo ta Madagasikara. Tam raharany 2002-2009. Zegny toetsaigninao zala. Mialatsiny aminao anao ataoko zala volango aminao fa parce que anao fa tsy magnaja tegnanao zala. Soi-disant un général. Quel général blandianao bomba? Bombastique ou aini Chaguimé izy. Salut Rango. Mampalahelo le toetsaigninareo. Mampalahelo. Zay efa impiry ny volagna teto. Nialanareo fa zay efa kajo. Kajo zay mandevy niavanay tsy niady. Kajo zay mandevy niavanay resy tsy niady. Ninetraketraka anareo. Handi volagna nino koa nareo zio. O misokatra amin'ny fagnadediagna. Vavanareo fodia besta boaty anareo. Komanina. Aia fagnadediagna ny hélicoptère. Mbola fare amandriny gilet. Le euro. Aia fagnadediagna. Fa firy taogno zay. Ny begna fagnadediagna. Ny boaka fagnadediagna. Normalement, raha koa fa magnembagna. Na hoe mitily. Na izy hélicoptère, na izy twinoteur, na izy ino avion ni Madagascar Airlines ty ATR, na izy Boeing, na izy Airbus, na izy fusée. Toujours misy boîte noire. Nandeha boîte noire en hélicoptère igny. Question petraka aminareo tompon'andraikitra. Nandeha aia nataonareo aia boîte noire en hélicoptère namonro namana soldat regny. Maramila regny. Anka sisa velogno akanga sisa nanamboragna général gilet. Nandeha boîte noire. Na igny tsy namezanareo FBI nareo vandivandina avy teo boîte noire en hélicoptère latsaky igny nahitatsika hoe ino marigny raha nandalo tagnatin'ny hélicoptère igny. Ndraiky niany tsisy résultat. Zo koa navanareo amin'ny araiky ty. Non, attends. Ça suffit. Et ça suffit comme ça, c'est bon. Magnampy zay vahoaka raha ataonareo. Za mampitandrigna atsika vahoaka. Sitragna lavitry mizaha télévision an-tanàna. Tsy karaha nareo andeha kadalendreo andeha hondragna andro avion, andeha tondro maïs. La vérité mbarako anareo zegny, andeha tondro maïs koa nareo amin'ny avion io. Déjà tsy sakin'ny radio ely mivola hoe avion jovy mandeha hitondrasana anareo. Atsika koa tsisy avion hoe. Bambaraza ino avion nagnatsika nino? Atsika tsisy avion. Avion nanagnatsika ny tsika personnellement tsisy hita.
ndray volana avion regny tsy hainao nandeha zegny naviako mivolagna matetiky teto karaha nataondreo nandafy Solima nandafy Bemolanga nandafy Tsimiroro sambo aroe maventy pétrolier atsika zao mihina tsy fihinany amin'ny pétrolier ataony Kemtsery Barbarantse vidiny zay tiandreo atao izy nefa rananana atsika avion zegny tsy tokony hijalintsika ko avion maventy hazalahy Sambrany Boeny Tolompiavotana Air Force One araiky fadimy adignako agnarany que de mamono raha ataonareo anareo tsy assassin anareo le araiky ataondreo hoe vampira Dracula mila lion'olo fo normal moasinareo tsara karama normal moasinareo managna villa managna au pays de merveille atsimoagny parce que liony vahoaka tsy tiefinareo tadiaviny de igny anareo mamono zana-bahoaka igny anareo manambotro zana-bahoaka ataonareo maisa anareo ne magnano fiaignany requin zalahy fiaignany requin koa nataonareo io e mampalahelo anareo zao nde gnino amin'ny fianakaviagnandreo eto andeha tondra 10 milliards ariary koa anareo fanambarako teto tsy avozoako ny volana zegny fitondragnanareo mivangafaty que ça affaire anditondra vola koa nareo zao ndy vangafaty ny zanakane reto rahalane reto ampanginy vavane zay tsy manginy boko zay tsy voafodinareo vava amin'ny volanareo io zay tsy vola tadiavine wala tsy sezy raha zay mbaranenareo sanandra zay mila vahoaka zana-bahoaka ambany tanàna ambany ravinahitry miaigny karaha ataony zanakanareo miaigny amin'ny angovony vahoaka volam-bahoaka koa ny amin'ny lomanareo zanakanareo e ko tsy volam-bahoaka zanakanareo tsy voavelonareo halatra firenena ataonareo mamilonganareo zanakanareo ko manina mba voleza zalahy anareo aligny matsagna sasaen'olo monde entier fa magnasasanareo anareo tsy mety avijery normal fitombagnanareo ny mandiniky ke mba tiako boko vavako aligny sanandra mba misy araiky amy zanaka anareo andafy aty reo mba voa raha ataonareo zanaka gasy aby reo mba voa karaha ataonareo mavoa anabavine zandrine rahalaine asidine reo mba ezane hoe marary aminareo le rasa tsy marary taloha za tsy mamo azafady amin'ny fianakaviagna ziny tontonko taloha le tonton Monibo zegny kofa isoty tsary tsisy ro français ro namandreo io parce que atsika tsy ampy matériel taloha nde eto volagno 45 km miala za eto centre andreo io fisotendreo français aby reo parachutiste eto 45 miala za eto misy saison ro magnano izy tsy vitany misy saison ny maramila aboko hoe misy fotoagna ro mampianatra civil misaoty amin'ny parachute wasalama aboko misy place hoe civil mizaha anao koa misy zanakanao na misy rahalahinao na misy tiako ninao andisoty anao managna droit mandeha mizaha mifilmer mais non attends azovy tsy mahay lazany baziny arivony mamo zalahy azo tiako dosova za ho anareo zay mba natsiaro fa za natsiaro Américain eto e raha tsiraka nagnadoso ro to
Base Américaine, karazagna NASA de l'Océan Indien, to. Nanjary ny terre karakara igny arivony mamy. Mon Dieu Seigneur, non. Non. Mbiagna nareo mba misy fagnahy volaniko mbiagna. Karaha ataoko, anao fa misy lapoasy, anao fa lagny, anao antiradrano, anao keliantsy, ziska fitondragna andesinao, rajoelo. Anao koa andeha Barea, mandiana, fa vahoaka Kazataomy andeha ataonao maïs. Andeha mon'olo agny. Za baka, tanareo, izy tegna magnambanimbany atsika ni. Antsasaka be ifeny fanjaka. Anao mahita antsasaka be n'olo ifeny fanjakagna ke. Anao tsy mahita vola andeha ifanao mpampianatra, andeha ifanao piasa mpanjakagna. Anao tsy mahita vola pekarinao, vola karama ny piasa Madagasikara. Piasa amin'ny karama. Moins de 3 dollars. Tsary nisy agnabony tany. Ne mabima pe agny tsy mikarama moins de 3 dollars zay. Ko tsy Madagasikara za reky. Anao ndraiky milebaleba, andegna efa avion, andegna efa tiako nino. Otrino. Kyrosène hitondranareo andeha agny, boko hitondranareo impody. Plus location avion n'olo. Io tsara avion ny papanareo, wala tsy avion ny mamanareo. Aboko le magaga, io ne tsy ako karakory ataonareo amin'ny assemblée ao, ndraiky amin'ny Sénat, les deux parlementaires. Mba mbaraza ekony, za magnapetraka question, aminao Zandla Citeny, anao septième vice-président l'assemblée, mba boaze ambaraza budget eny fidinareo, laninareo ke ahitagna vola andeha agnafagna antsasaka ben'olo andeha amin'ny Barea, Kenya, budget baka ia. Soi-disant nareo fanifidy budget 2025 tam 2024 fin d'année. Vola baka ia. Budget ndrovy. Mba azafady zala. Mba azafady Zandry Citeny. Kofa tsy leonao le place miala. Ro kofa tsy tandrignenao. Vangoti pakagny varavaragnandreo besta boate. Mialatsiny aminao Zandry Citeny. Anjaranao miady zegny. Zio io ino tokony mandeha enquête parlementaire. Oui, budget baka ia ndeha ndesinareo io. Tsy andeha hagnano karaha bombastique. Zegny tsy ilaigna enquête parlementaire. Dadilahinao rebaka tsy ilaigna enquête parlementaire fa vola mba hoaka aboakanareo hoaninareo tsy amin'ny aky ilaine enquête parlementaire. Koa tsy zegny ravagna parlementaire io, ni Sénat ni assemblée ravagna nefa tsisy. Karaha ataone vahoaka zay fa tsy mila fitsaragna. Zegny nitatrane ataone fitsaram-bahoaka samy miala basta. Koboka olonazy foagna tsisy jera mbola andesiny. Maty ro agny olonazy, velogno ro agny olonazy. Fa tsy zana bahoaka andeha kadalainao antsasaka be ifeny fanjakagna. Fanjakagna to tsisy vola. Vola boka io andeha ifanao antsasaka ben'olo. Andeha andafo vola mena koa. Andeha andafo bois de rose. Andeha ngondrana nino koa nareo zio. Tsisy mba fiainana manjary ataonareo 16 ans. 16 ans. Andeha hagnano ala elomboe nareo zio baka. Ranomasimboe.
Aza misosoka alahelo, dadilanareo soso alahelo. Zanakan'olo voninareo pour rien boko nareo aza misosoka alahelo. Ko manina nareo? Non, franchement. Za mangataka volanko. Ary ozoniko amy tany masiny. Bo misy toeky maso zanakanareo io anta misy roainy. Bo regninareo hoe marary moa raha ataonareo zanakan'olo. Vonenareo latsanareo lio io sady tsy marary mavoa zanakanareo. Même vadinareo mba tiako misy mahavita magnan'izegny. Anareo vraiment des abrutis et des connasses et cons. Taloha volaniko. Mpidianako korana. Tsy maintsy misy ro baka amy la France io magnara-maso ny parasitisititsika kofa isody. Na mino na ino ro tsy maintsy io. Miala izegny atsika. Alefa la Réunion. Oh, amindry zandry Joachim la Réunion agny. Agny olo tsika mianatra misody. Parce que la Réunion managna avion ary fomba. Za tsy tiako mampiasa mondro manara-penitra jikolondro. Ary fomba avion la Réunion. Babanao karaha i Macron. Pourquoi anao tsy nangataka amy Macron? Anao ne nangataka 8 cm. Anao tsy me mangataka amy Macron hoe mba meza avion ko zay tonton. Babako me avion ko zay fa ro manafina reto mila isoty. Fa avion bobo majinao tsenao tsopony baka ia andemonao manafla. Paix à leur âme. Non, c'est bon. Passe ça là. Tsy anderitivonareo ranomasina isan'andro isaka amy fomarandregny. Tsy zanakane, tsy zafine, tsy ralaine, tsy anavavine, tsy ray aman-dreny, vonenareo ripaka. Enquête fa mandeha, fa misokatra amy fagnadediagna. Ambarabaka, mamalia, nandeha ia fagnadediagna ny hélicoptère, nandeha ia boîte noire ny hélicoptère. Tsy sakinareo boaka, ary tsy sakinareo volagniny. Fotony agnaty boîte. Koa raha fa magnemba. Io na avion na hélicoptère na nino, toujours misy boîte noire. Ary iny boîte noire iny tsy maintsy tadiavigny. Parce que amin'igny ahaizagna raha jiaby mandalo, tamy momananareo nagnembagna, raha nahazo raha iny indroananareo nampagnembagna nareo iny. Fa tsy hoe, mandeha fagnadediagna. Zay baka excuse-ndreo. Fagnadediagna io tsy mety misy farany. Masokatra fa. Andeha avandy anareo zao baka. Ministre ny tafibahoaka, ministre ny défense, tsy haiko chef d'état-major, ny corps d'armée jiaby, andeha avandy anareo zao io. Atrekinareo manafy instructeur ty, andeha atrekinareo manafy pilote ty. Karaha nataonareo ry zala amin'ny ACM. Nefa ny tsay Christian Rajoel, Rafatomanga, anareo telo tegna mamotiky Madagasikara, ary tegna mamony vahoaka malagasy. Ialako tsiny, ialako fondro. Denko nareo zala mamony olo. Tsy niady, tsy nandeha la guerre, tsy hoe ka resy. Salama vatagna tomady vatagna. Mampalahelo toetsaigny nareo zala e. Tegna mampalahelo. Tegna mampalahelo. Enquête parlementaire io tokony mandeha. Za teto fa nivolagna.
tsy haiko ino asany ACJ, Haute Cour de Justice. Rangorony biafiny napetraka eo tsy haiko nino asa nataondreo mba dossier nino kiragno naboakany ACJ. Nefa reo mikaraha mamparomoaro ro tsisy asa. Boko tsy karaha mahelihely. Olo magistrat rery miasa o, quel magistrat? Komanina besta boîte. Magistrat du salon, karaha reky ampaky iny baka. Ny fitondrana sy ny filoham-pirenena sy ny premier ministre tsy agnatin'le raha. Agnatiny ro madame o. Raha B 777. Fa zay kazabadoe. Nareo tegna magnatoetra gny longorona. Jeriny requin, ndraiky fagnahiny lambodi, tsy tia raha manjary. Anteta nareo lambodi, andranomasina nareo requin. Ka, miambigny zay, aroe, hélicoptère ndraiky araiky nomoaly afoko moaly. Mba ino vandy andeha volagninareo koa. Raha mampalingilingy izy io, andeha na Nairobi Kenya, andeha match ny Baria. Maramila, soi-disant no chef corps d'armée, Rajoello. Taf bawaka mvuneno, rea-reanao mila andeha Baria. Ni vunenao zany kan'olo anao boko andeha lefa Kenya. Mariane volagna zandry. Anao fa nandeha agny io de fa ndesa entagna anao jiaby mody amindry zanaka mambadinao agny. Aza mpody Madagasikara iky. Nakabaka koa reky misy avako andeha Kenya ke ondragna avion anazy io. Za tsy mandevigny anareo. Parce que nehanehanareo. Ndeka dalegna, antsasaka be, efa mandray nandraikitry ny ministre ny sport sy ny intérieur, azahoatsika. Moi, mandeha Kenya tsy mila visa, kotsika gasy. Karaha totsika mandeha Singapour tsy mila visa, karaha totsika mandeha Dubai tsy mila visa, asan-kadalenao vahoaka. Misy pays tsy andehanantsika, tsy ilatsika visa. Anareo mavandy raha première naissance nareo agnaty kibon'olo be nareo, ziska nareo fa dadilahin'olo, fa mena gigo, mbola mavandy fo. Ratsy raha mazatra. Aigaka elo. Tegna ratsy raha mazatra toetraignareo zala. Zay fagnovagna nandeha prometiavinao vahoaka tamy 2009. Soi-disant nareo fa namono vahoaka tamy 2009. Ny amy 2025 mamono vahoaka. Zay promesse nao, fandrosoagna zay mamono vahoaka. Fandrosoagna migadra vahoaka, fandrosoagna. Anareo koa ny mandry. Deja boka reo tsy mandry. Parce que reo mandiniky hoe, azao samboritsika maray ampidiritsika en prison. Azao ve andeha moragnatsika dossier. Azao ve andeha ataotsika arrestation. Zay fiaignanandreo. Anareo vola reo imandry, reo tsy mandry. Za rehefa matory, de mivavaka, de ataoko na rehefa dadilahinao vavaha. Anao vraiment tsy hainao mihitsy le hoe définition un président de la République. Tsy hainao raha zegny Rajoelina. Anao koa tsisy raha hainao frère. Désolé zandry. Raha akory atao fo. Anao nandeha natao parce que touritsika Madagasikara président Sadek. Nde Madagasikara to tsy raha hainao ki. Anao nde président Sadek. Ny haiko aminao volagny président Sadika. Point. Basta io. Nde Madagasikara to tsy voabekonao, tsy leonao, tsy voafaritrinao. Andeha agnano président Sadika. Ndanantsy.
ke ny mampalahelo hoe fitondragna ty volaniko aminareo ny mangalataka ny continuité de l'état tsy haindreo mangalataka ny tsy fahotagny mianatra ny tsy fahotagny aleva onogno ny nataony taloha nahazo avion ny tafiky malagasy bany vato hélicoptère tiako firy avion zay hoe normal ry zandry ry anabavy rijady mandeha mangala sary aminany nde service militaire zegny en rijady atseniky nde mitana basy zegny en rijady nde izy mahita basy fa izy fa mangorohoro tsy eny mon frère tsy olo tsy nandeha l'école anao andeha gnazava anao atsika nefa rany atsika moaka atsika koa moaka ino farany mikoaka atsika mikoaka ino koa farany mandoa firo fa raha zay itsy raha eny tsisy mon frère izy io ny tsisy asa loha ny handeha Baria handeha Kenya zegny agnaty lohanan'izy io andeha hoany Kenyana andeha anotrona any Baria zay ty tsy mandeha zay eto mizaha télévision eto en direct zay mity anfony madio voninahitrinay en tant que zay malagasy citoyen manao agna Baria za club supporter ni Marseille ndraiky Barcelone fa ela za tsy nandeha sur terrain ny za match ny Marseille ndraiky PSG wala match ny Barcelone ndraiky Real Madrid za mizaha télé za faravoravo comme si za sur terrain igny koa le président Cornet aminay avaratra agny dra igny baka gouverneur farany trapa amy gouverneur ny Madagasikara jiaby tasianao igny moa misy valeur eny atsika moa définition mot gouverneur un gouverneur izy magnaraka igny ndenao misy aravoagna ndenao misy nino c'est pas un gouverneur karaha igny aminaka roboka mangalataka raha nataony Macron tam finale ny coupe du monde anao koa mangalataka tsy kila raha jiaby alenao taka misy raha alenao taka manjary hainao magnano izy fa nareo ne mangalataka mbola tsy hainareo koa magnano izy karaha olo magnano examen boka reo zao io mon frère magnano examen hoana lesy ty akarakory maraty ninao karaha fahitako fa bon ty sujet alo zava io mbola tsy heno foko mikopie nataony namany afa megnazo papa oro me magnazo papa karaha zay fitondragnatsika mangalataka fa mbola tsy tafiboaka coulé atsika zao volaniko afa agnatiny moins en dehors ni inférieur zegny donc moramora volaniko atsika atsika zao fa inférieur ni moins à l'infini fa tsy hita ça n'existe pas les seuls qui m'a pu exister atsika no mizaha carte du monde io Madagascar fa le hoe vie sociale ny vahoaka ça n'existe pas moaka foko ny volaniko aminareo hoe moaka tsy nia zegny zegny zandroko tsy hendro mon frère anao zao nde nonony fon zone zegny zegny tsy hendro za boka namonondro Sibongi
Faty tsy azo andalovan'ny avion. Non, nandalo avion igny. À quelle raison? Ndraiky niany fagnadediny tsisy nefa. Anao de volagna amindreo frère, mon frère Fabre. Mba essayenao baka io magnambara reo baka hoe inona atao hoe fan zone. Tsy haindreo zegny. Comme terme technique diable mivolanitsika teto zay mon frère. Tokony nampahavidiry ro. Non, fa zay tsy haindreo. Izy volaniko aminao mon frère. Ro io koanteto ro lambidi. Andranomasy ro requin. Tsy tiara manjary. Mandrobaka mihina mitsetry. Halignandra amizay ro Dracula. Normal ro tsy mandry parce que ro mandiniky hoe lionjovy koa nde hoantsika mare. Lionjovy koa nde hoantsika latsikatsika amin'ny tany amin'ny événement zegny hoe. Mampalahelo 3 jours. Aloha ataoko hoe 4 jours. Tsy aviany match finaly Baria vahoaka ravoravo. Deko valohaka nalatsaka nareo alahelo. Non, mon Dieu, beaucoup de misy le tamy tongo vahoaka hoe aloha ndakiny a. Billet moitié. Mais justement, kajo volaniko aminao mohaka tsy nia frère. Mohaka tsy nia koa ndraiky ro io e. Zay baka mohaka tsy nia ndraiky ro io. Tiagnano atao mahera nefa ny bado. Ino mampamenatra anareo koa nikaiky ro baka la réunion. Ah, zay karakory. Zay misy mpianatra ne agnano brevet de chute parachutiste. Karakory anareo libre sa tsy libre. Fa tsy zay ary nagnano nahe ary oh mon Dieu Seigneur Jésus Marie Joseph. Mampalahelo. Firy olo maty amy lerany vonena ro zay zara. Firy. Aboko ny magaga. Non, zaboka tsy volagna magaga. Magaga io amin'ny ary. Anosimbary ary. Malany fagnahy. Le vahoaka tsy mety tonga saigny. Tsy mety tonga saigny le vahoaka. Fa volagninao ro kaza mandeha. Loasy vo. Aza legna raha koa fa baka amindro io. Nde vidigna aza mivanga fa hitima badrina ro vahoaka. Non, loasy vo. Boko amizay. Naty zigny e. Mampalahelo eky ro jeune igny e. Mbola tanora hely. Mba magnakory eky babandreo ndraiky rendreo zay. Mba magnakory eky vadindreo ndraiky zanakandreo zay. Mba magnakory eky fiancéndreo zay. 3 jours après, président ho avy. Andalo. Merci président. Foiré diable. Tegna foiré. Mamono avanareo. Mamono ralahinareo. Mamono zanaka manjafinareo. Mbola merci président. Piasa. Zara fa mikarama. Tampoko mangataka smiga mpaningegna amin'ny peuple. Miaraka amin'ny syndicat ny piasa. Samborigny le titule, le président ny syndicat. Gavegna. Agnanovagna arrestation. Anaovagna sursis. Anaovagna tiari. Mampalahelo. Fa anao ndraiky mahita vola amana milliard. Plus location n'avionn'olo. Plus le carburant kérosène. Fa lova waka minany amani. Voilà.
Je m'en fous. Nareo fa 16 ans zatra nina ny amaninareo, za tsy mijery zazo hoe eto. Zay baka torominao. Topina ndraikitry voalohany. Handivolagna nino koa nareo paky zao koa andeha marigny enquête-ny raha ty. Azo koa zao andeha iakizenareo amin'ny paky. Matamo, fa nazoko défile anao, ohatrino valera volamiagnanao, iarovanao rô lerany avy fitsaragna ny raha ty. Dia aloha koa zegny ny instructeur, ny pilote, ny commandant zay nagnamia beko rô, gagazo, fa rô mileba. Oh, madame Paquet, fa nazoko défile anao. Zabaka tsy magnontany ACJ, rô tsisy asa. Tsy haiko ino asa ataony ACJ, haute cour justice. Tsy saky ny assemblée, nitipaka varavaran'ny ACJ. Oh! Si teny, anao 7e vice-président frère. Ino mara, anao koa mavoza mbaraze zaza la tsy midrika amin'io zoky be démissioniava anao 7e vice-président. Aza atao vavabe amin'ny Facebook eto, ndao midrika ary droit anao zegny. Fa tsy eto anao Facebook bla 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 bla. Zay ne tsisy asany ao. Normal zay eto bla bla bla. Eto zay magnambara vahoaka raha misy. Fa tsy eto anao zandry lasy teny. C'est un vice-président de l'Assemblée anao zala. Rahalatsika ro, zandritsika ro, manafitsika ro, maty tsy miady, lavitsy miady, resy tsy miady. Non, anareo jiaby manginy. Andivolagna Facebook anareo jiaby zio io. Fesinareo jiaby boka. Tsy Facebook fa fesinareo jiaby boka. Facebook. Zegny donc misy aminareo. Anareo jiaby. Du haut du bas. Fes de book. Boka fesinareo. Fa tsy Facebook. Non, attends. Ben oui. Justement. Rotsina histoire, frère. Andriagné. Nde tantaratsika Madagasikara io fa mila levilindreo velogno tantara misy. Anao ndi koragna amindreo Cameroun. Anao ndi koragna amindreo raha nisy tamin'ny Paul Biya. Hendreo tsenka zao Paul Biya zegny. Azovy amitsaiky zao ndre tsaiky amin'ny terminal zao tania Paul Biya zegny. Zegny tsy andreo azao ma Paul Biya zegny. Nino raha nandalo ta Cameroun tamin'ny fotoagnan'ny Paul Biya. Tsy andreo zegny frère, tsy andreo. Carte d'identité 8 cm, lalagna 8 cm, 8 km. Nina chiffre-na jiaby 8. Raha tsy chiffre, fahavalo baka dikany 8 zegny. Bon. Igny mikasiky regny raha lahy telo mirahalahy regny volaniko miondrika mpagnajagna amindreo telo mirahalahy mba azo toeragna manintsinintsy ampandriagnanareo nareo zandrilahy ary isoloko tegna aminay fikambanam-ben'ny Source MR FM ny hoe angatagna amrazagna amin-dragnahary mba tsy karaha regny eko ho iaratsika eto agnambony tany fa mba ravoravoagna mba hoe hiala amin'ny fitondragna ty setoany Antsiradrano kely antsy reto mba hiaratsika mamono raha velogno na akoho na dokitry na omby zay takatra ny volatsika. Alohantsika idira alohany idiratsika mikoragna akapobeny politique générale irespira hely zoky be.
za magnapody matetiky hoe za tsy lampanjery wala tsy tragno fagnahy fa ny hegnako ndraiky ny tsara hitako nasoa za tam'za mbola tanora navitako fianarako tsy adinako ary tsy ataoko dossier classé ary za tsy magnasitriky tantara ary za tsy magnambany tantara fa ny haiko hoe tantara mitohy raha fizahako manokagna za Zokobe volaniko zegny koa fizahako manokagna zegny ny fiaigna-pirenena nanomboky 75 nandeha ty fotony pourquoi za mivolagna hoe 75 1900 aitsia za koa diso volaniko za tsy tragno jery wala za tsy lapany fagnahy fa farany natadidiavako niany za dadilahin'olo Zokoben'olo nisiany zegny hoe vrai référendum tam'le hoe eny satsia tamy ratsiraka nangala fitondrana tsy hoe izy nangala nandrava nagnano karaha tondry zalareto fa natao référendum eny satsia eraky ny Madagasikara tam'izay eny satsia eny satsia eny satsia après niny disova za koa diso fa za tsy enky nahita hoe misy le référendum ve légal teto amitsika soi-disant ry zala magnova constitution karaha magnova tricot sans manche-ndreo wala karaha magnova caleçon-ndreo mba nisy diniky tamy vahoaka ve mba nisy hevitry baka tamy vahoaka ve ny fagnovanareo ny constitution ataonareo amin'ny atiavanareo izy non zegny aviako ny volagna teto hoe masakio mivolagna volaniko ary aboako fa matraza fa mbola mipetraka ary mbola légal agny amin'ny Nations Unies le constitution ny fiditsika eny satsia tamy fotoagnany ratsiraka après ni tsisy on lave les mains donc en fizahako zegny koa hoe ataoko banky toka ny politiky ny tsara indrindra donc volagnako izy tsisy karaha politiky nandesiny toboky la Didier Ignace Ratsiraka pe asonamo fa raha koa tsara tsy alany ratsiratsiny tsaroako tam'izegny nisy volagna ataony ray aman-dreny sasany tsiratsiraka ny ratsy fa ny mpiaradia aminazy tam'izegny ny ratsy fa izy koa ratsiraka fo atsika fa lavitry sérieux atsika fa lavitry boko tegna lavitry fotony iny zany ray aman-dreny ratsiraka zany ny kuizany afrikana na ny tandrefagnara ny européana ny aiky fahaizany ratsiraka ny atao hoe idéologie politique idéologie politique ny heny tam'izegny nampieky zao tontolo zao nagnaboahany boky mena tam'izay mbola nianatra baka ataoko entre parenthèse hoe boky mena igny koa miboaka sary aminany igny boka karaha ty de zay magnano blague zegny à l'école ha poretiny madiniky fa anjakany maventy zegny fagnanaovana igny karaha ty zay mbola nianatra poretiny madiniky anjakany maventy fa zao tontolo zao ny aiky tamin'ny boahany boky mena nitsanganany ray aman-dreny be Ratsiraka Ignace Didier tambony pupitre ny ONU ary nampiaiky ny ONU renivohitra tefaka nazo izy tam'izegny hoe un vrai président de la République parce que nanagnany ary heny nampiasa idéologie politique
ary nampiaiko olo maro tamizegny ny hoe tozazo mety Madagasikara tegna hoe nisokatra tamizao tontolo zao tamy tompoko la Didier Niasse Ratsiraka tozazo mety zay nianatra boky mena boko zay taloha zay nianatra boky mena zay nianatra tseniky boky mena ny Kimil Sungy navy amizay boky mena ny Ratsiraka socialiste révolutionnaire socialiste donc zay raha koa tsy diso misaotra boky mena igny sarinazy en personne mbola izy tovolahy ade tegna niakatra de tegna niakatra ny malagasy tamizegny tsisy olo miporiporety tsisy olo ino raha nataony izy koa sy fanavy teo tellement le fanagnany idéologie politique tsapany heny manana culture tsy mitovy amizao tontolo zao tsika tsapany heny fa hoe manam-pahaizana ny zaza gasy tsy nataony tambany-javatra ary izy mivady samy nanandratra avy ny éducation na viany tompoko vavy Céline Ratsiraka mandeha am-piadanana anao mama nampibiagna vaza tany valo teto Madagasikara ny akanjaza éducation sociale mbahoaka tsy nataony izy mivady tambany-draha donc aminaka fijeriko na zay ato amy source MRFM source karaha ataonay amy français aty zay tsy mety koa président karaha Mitterrand tamy Mitterrand sy miginety en France teto nanonga farany après Mitterrand sy migy en France tsary nanonga eky mbola Mitterrand tondra nampanonga agnabo lavitry sy migy tamy France karaha zay koa Ratsiraka ny heny nagnapetraka maha président de la république izy na resaka national na resaka internationaux nampiaiky zao tontolo zao idéologie politique zegny olo mahay politique fa tsy reto bobomadzy oera tsinjaka tsisy valeur boko tsy magnaja tegna de ino raha nataony izy koa fa navy teo vita ny référendum nipetraky izy mampiplace ny président de la république izy nadosiny ta Diego ndraiky Taivato nitafiky frantsay nadosiny ta Merikasiny tsako Meritsatosiky Merikasiny arivony mamy tagny nitafiky Amerikana naboakany ary nampizahavany zao tontolo zao fa mahavita zehe managna maizy azy zehe tegna za tsy nahita ika après nigny azovy mavitavitany normal anareo ozognony hoe koa mandroso Madagasikara foazazandolo volagnan'olobe zegny zalahy tipoka ny agnomby lahy izy koa tsy nahafanigny anao namono anao ke na ny fifandraisana tamy reto tandrefagna ireto de tegna ny edivany tsy haiko mianatra mahazo bourse mandeha sovietika tsisy fagnavagna fazahoagna bourse tamizegny sovietika mbola ro URSS natanjaka meilleur note anao tsaratsara mention anao mahazo Canada mahazo en Allemagne mahazo en Angleterre bourse farany notenao ambany anao mahazo bourse sovietika ary tadidiko tsara hoe nadosony le culture ny tandrefagna de nampidiriny
ny culture reto soviétique reto. Anao amin'ny télévision, amin'ny salle de cinéma, anao tsisy film hitanao koa tsy film soviétique. Mbola URSS volaniko zegny, fa tsy izy io magnano lohan'ny Poutine io karaha lohan'ny Rajoelina koa boka Poutine mila miady fa. Amin'ny fijeriko za manokana zegny même zay ato amin'ny MRFM source, matsapa mahita ny hatsarany ny aignane tamin'izany andro zany ho izy ny apôstôly. Fa zio io nde resaka bourse zegny tsisy. Anao mandeha Buida tam'zegny baka amin'ny avaratra agny paix à son âme Jotob Ferdinand. Izy mipetraka tamy Mahamasina tary tam'zegny. Andeha agnatriky dossier demande de bourse taminazy to. Ravoravo izy mahita zanakavaratra andeha agnatriky demande de bourse. Mahazo. Rbetsinfira Frido regny. Nianatra ta soviétique iny regny. Ro ancien ministre Andratsiraka aby regny presque mpianatry ny soviétique tam'izany andro zany. Fa tsy reto ministre mivanga diplôme, ry gouverneur mivanga diplôme abako mivolagna fa za misy diplôme acheté oui. Normal tsy haiko madiniky tafara. Résultat ny bac, BPC, CEP ambany mamegnatra parce que diadiaviny tsy asiagna fotony ny éducation nationale. Ny mangala taka volaniko tsy haindro. Même ro fa mpangalanao taka mbola tsy tafiboakandro. Teto zany vola. Izy koa fitantagnany Mama Céline fikambanandro teo nananganagna Procops nananganagna tsy haiko niny boutique du quartier, bazar du quartier jiaby. Non, vahoaka ny adagna, vahoaka ny aigny. Fa zio mandehana baka anao boutique marina anao amin'ny quartier io, na ny mpividy na ny mpivarotro zara fa midriky agnaty la boutiquenao ny mpividy. Anao mpivarotro koa io amin'ny sisiny varavarana salon io mizaha ino film andro ino novelasy. Ary tsy haiko zavanareo edy olo mivanga raha zegny nefa nizy aminao boutique. Mais normal, tsisy olitriky boutique. Andidriky boutique andeha gnaniny pesos tsisy, andevanganiny pesos tsisy. Anareo tsy efa lera mandretry gn'ohatry moa zio io, atsika koa mila mandoky zegny fiaignatsika zio. La boutique zara idiran'olo, épicerie zara idiran'olo. Taloha zay tambarobe to tsaroko. Kofa 7h 8h anao fa tsy meta firiry. Farlany firira bazar io jiaby amin'ny sisiny bazar jiaby teo. Parce que olonana ny ampy. Ary hainy tompoko la ray aman-dreny Ratsiraka ny ampiaigny vahoaka. Za tsy mivola izy parfait totaly. Fa ny nataony, za masaky mirearea. Ary za matoky misy olo mirearea plus que za agny. Fa zio antanero boka idéologie politique zay tsy haindreo zegny. Zay tsy haindreo idéologie politique zegny. Ils sont disparus, ro sady en espace, ro sady à la terre, mais ils sont quelque part au milieu entre l'espace et la terre. Non, incroyable. Mampalailo. Za ndraikindraiky volaniko aminareo. Misy lerany, za boka te film science-fiction. Kofa science-fiction za mitia. Mandiniky za hoe science-fiction jiaby zahako. Volaniko. Mbo ho avy karaha ty de Madagasikara avao za. Bah oui.
Zahava en Amérique, en Chine, taxi fa tsy mila chauffeur. Ny tsika téléphérique. Mon Dieu. Mampalahelo e. Tegna mampalahelo. Autoroute lalabe fa miofo. Ya, autoroute lalabe fa miofo. Tsisy raha pare. Ke ny hitako, ny tsapako zegny. Anao koa misy ny hitanao, ny tsapanao koa tamin'ny fitondragnanao ty. Aboa, volana, ino avantage nazonao, ino éducation nazonao, ino kolotsaigny nazonao. Ha? Aboa, volana. Talohany zay aty anisany nagnano mitabe io. Teo, tamin'ny Mahamasina teo. Or isaka faritany misy. Fa Mahamasina teo fitambarany jiaby. Anao mitsinjaka, fombandreo baka Toliara, mitabe, fombandreo baka Tamatavy, fombandreo baka Fianaratsoa, baka Diego, baka Tananarivo, boaka io jiaby anao ravoravo. Zay mitsinjaka ry zay tsy mahita. Fa leran'izay avy an-trano zay mizaha, no volagny asanay tary namadiky boky igny, karaha ty, mitsinjaka ndraiky drapeau be igny andesinao karaha ty. Non, franchement, c'est bien. Io zoko la rosa miteny izy. Izy mpikarakara muzika. Resaka mitabe. Tamin'ny faraparany. Éducation zegny. Fa zio raha misy fanapoizana ara-tsakafo ny éducation misy zio. Izy mahazo zay digo zio. La tournée digo boka zio koa. Ben oui. Za nefa andorona teto. Nandeha marandraigny be nagnadoso mota digo raha joela ndraiky vadiny. Ndraiky ritsay Kristian andeha za l'église amboarigna io. Misy raha iboaka ao izy igny edy. Fa nambarako teto raha zegny tamiro nandeha tagny igny. Izy io amizay. Tamiko mivolagna amizay koa tasianao. Io tsisy resaka fanapoizana ara-tsakafo zegny. Moi. Mbola lavitra nareo mitsy le fagnovagna. Tegna mbola lavitra boko mampalahelo. Boko tamin'ny fotoagnan'ny Ratsiraka volaniko. Ela nefa n'izy nitondra. Anao koa maregny, président Ratsiraka niany amin'ny télévision olo jiaby miraparapa milomay. Mandoko bonheur ravagna bonheur mody bus adivagna Tatananarivo teo anditandregny président Ratsiraka volagny. Renao fa misy taviny raha volagny, misy nofiny, misy tsokany. Oui, olobe mivolagna zegny. Fa izy raha azoko no taminany, azonao kontegna izy mandeha amin'ny radio ndraiky télévision. Azonao kontegna anao marita Ratsiraka amin'ny télévision na amin'ny radio. Raha zay tsy nataony. Masaky mifamatra olo famatra za aminany zay fa tsy nataony firy loatra. Azonao kontegna. Ary izy koa izy fandeha andafy. Nandivory izy, nandeha gnano mission izy, ho an'ny vahoaka malagasy, izy tsy maintsy magnano débat aivato. Tsy maintsy magnano débat izy au départ, à l'arrivée izy magnano débat koa. Tsisy raha sitriny. Bon, nandeha moa za teto ndrasadia ato aminareo. Zegny olombelogno mandeha boka amin'ny Asakalava. Anao mandeha mirasa dia, anao avy magnambara dia. Zegny ny olombelogno, zegny tsy raha antsika biby avako. Anao koa fandeha mirasa dia ambara, za ty andeha, zegny dia koagny atsika agnandra karaha zegny mba zahoatsy karaha zegny regny zegny lo Suisse. Aby ama président avy. Izy avy amin'ny andra zegny hoe olo jiaby fa milomeko andeha arrivé Ratsiraka par télévision direct, débat ataony, volagna ambarany hoe zegny niatsaragnany dia tagny fa indro kely ozy izy mpandrafitra. Izy boka mpivolagna karaha zegny. Fa
mbola hitatsika miandalagna io nagnanaovagna izy fa présidentsika zo présidentsika tafara reto ay rajoela koa ny amin'ny français ay rajoela koa ny à Dubaï tsy hainao nino diany tsy hainao nino raha ataony agny non izy mandeha izy avy izy nefa navy eo ay amin'akabako mihidy olo magnakaraha zay dady lakaseky tsy dady kaseky dady lakaseky magnakaraha zegny amin'akabako anao mandeha anao mataonao misitriky vahoaka tsy mahasaky miboaka amin'ny vahoaka anao andeha ndraiky anao avy dikan'izay tsy madio anao avako tsy madio raha tsiraka tsy nagnano zegny na mandeha izy na havy izy memo izy agny toujours en direct raha ataony olo jiaby mizaha télévision anao mandeha amin'ny hôtel de ville teo taloha Diego hoe raha tsiraka andafy anao mivola misy nino ma amin'ny hôtel de ville eto na mitsaina tary misy télévision amin'ny hall d'information ay misy nino ma amin'ny hall d'information raha tsiraka koa no azy masty milomay ndefa tara le début olo milomay mandeha mitandregny fa zio raha joela zay volagna mare arive 20 heures pa ora zaza vadedy film io atao novelas any anzay karaha misy film amin'ny Netflix ny film vaovao anao tsy menatra vahoaka fa tsy mitandregny anao vahoaka fa tsy mizaha anao tokony mangalondraha za tout le temps iboka magnano fiaignany Sarkozy boka président net en France tia télévision karaha Sarkozy tsisy ndray izy andeha hagnano inauguration TGV ta France teto Sarkozy alegna sary vidéo caméra ro reboka samy bizara ro mamindra zava baka Sarkozy mamindra bizara karaha zay koa raha joela mamindra bizara tsy hainao vitindreo handicapé tsy hainao ro karakory mandeha robot mandeha karaha robot rythme Robocop sa Terminator ho anao Sarkozy même chose ke amin'ny fijeriko manokana koa 75 nandeha taty jusqu'à niany magnanaova jolo mavitavitany boko masaky volagna hoe azana vitavitany mianaratsiniky idéologie politique zay nao vao mimaly ndraiky dadabe deba orota amindreo resaka éducation resaka social mbola nasiany koa resaka tafy-bahoaka tsy nataony tambany-draha tafy-bahoaka nindra nataony tsy vitan'le existant fa misy ny tafiky malagasy mbola nagnano izy hoe obligation SN na service militaire afa le SN raiky afaka baka samby hafa fa tamitafiky nataony ratsiraka hoe obligation tianao tsy tianao 18 anao mandeha service militaire na service national SN nisy ta Madagasikara teo raha zay anao tsy netatsaiky lehilahy jilamboto koa tsy ro milefa agnaty ala agny regny fa koa jeune mahazo convocation SN service militaire na service national fa tsy service national ariko vera edy zay baka agnaran'izigny taloha ro afaka baka boko magnano service national 1 an de reto amizay nataony nampianary karakory mitanarana karakory misarge arme boko ro tsy vitan'igny ro alefa mandeha mampianatra labrosy ro alefa mandeha mikarakara olo labrosy vraiment hoe hitanao fa nisy sécurité publique tamy tanàna fa zio insécurité sécurité misy miaro ro fitondrana base
fa hoe sécurité ndiaro atsika vahoaka azeny tsisy teto ary mbola tsisy mandraky ty nandroany fa taloha vraiment no mareo hoe misy sécurité publique ny tafiky ny police ny maramila ny gendarme mahazo tenu tsisy ke hoe ke zay magnano 26 juin mahazo tenu kofa 26 juin une semaine avant armée diable mahazo tafiky mahazo tenu complet de la tête aux chaussures. C'est un vrai président. Réa qu'on voulait dire, à fierté qu'on voulait dire. Ni un coup bakazala. Aris koreska fifandesana iresa pirenena toute langue. Ratsiraka toute langue. Napiek zao tontolo zao volango tagnatiny boky mena soratiny toza zumity to nampiafatra zao tontolo zao hoe misokatra ho any zao tontolo zao toza zumity Madagasikara ary de tena ny biagna marina raha tsiraka tseniky ny volagna raha de ataony ka tsy vitany ary vitany jusqu'à farany fa tsy karaha sasany reto 8 kilomètres antokanagna andekainao vahiny baka antany aviany agny or dianio andivory en plus ce sont des anglophones anao zaraiky fo francophone agnatin'ny raha io ro andekainao andeha dosinao dialindreo question de 8 kilomètres non raha tsiraka tsara nandeha hoe ke misy raha vita rike izy andy tokagna izy non ministre anazy mandery na CSR boka taloha na CSR ny mandery na ministre anazy mideplace tsisy ministre mipetraka amin'ny bureau zegny bosé voler fesse baya tamizegny tsisy 404 tomobilindreo jiaby na ry CSR sy ny namany na avy tafara amizay ry niva ry lada tomobiliny soviétique masake fa matra zay mivolagna zay ny tafiky nanagna tomobily manara-penitra ry ino magnarany tafiky tomobilindreo igny ry ifa camion boko ino araiky eligny ebro tsy haiko ebro camion ry ategna tafiky nanagna fitaovagna tafiky tegna nanagna fitaovagna tsisy fitina bala wala tsisy fitina basy very zegny koa raha olo fadala verijery donc fa tafiky tegna niary vahoaka koa tsy raha zay he mpianatra tamizegny grève io no mahita ry kosfapy ry rezep ry zandariny ino re manakanakagna zay fa ro tsy mitifitry zay non ro tsy mitifitry zay fa ro manakagna borne fa zao io nde olo folo fo baka nareo ndo mivorena lakelo betibetiky hitanao ry azovy fikaindreo izy igny ry mavoritra biboty non attends fandrosoagna karaha zegny démocratie karaha zegny mampalahelo tegna mampalahelo toetraignanareo zala ke za tsy valampatra maro amy raha jiaby zay fa santionany hoe fizahako manoka amy toetra raha politique misy amizao fotoagna zao non vous n'êtes pas des politiciens raha zay fa volaniko isanandro vous êtes deux allo za tsy ano izy allo ataoko hoe abruti du salon tamin'ny andraratsirika anao tsy mahita nomination hoe généraux nomegny tout le temps anao koa nomeny ratsiraka grade
avolagna fa mavety marigny tsara marigny raha nataoko fa tamin'andrinany non normal izy tamin'ny farany nivolagna hoe tsy hitako tsony nanaovako nareo ry vahoaka malagasy ka aleoko za mandeha zegny ne volagna anazy farany zegny volagna nataony farany anareo koa fa nandrongagna izy tamin'ny 2002 tsy hitako tsony nanaovako nareo ry vahoaka malagasy ka aleoko za mandeha ndraiky niana mareny titiny tsy niary ndeka nareo boko mbola nozognony koa hoe rehefa mandroso Madagasikara foaza zandolo eto atsika iza izy mandroso asiako topely koragna Ambariobe boko abokako amin'ny oranakao raha misy mampalahelo ho an'izay mahay Ambariobe mahay Château d'eau io tany masina izo misy leka ao angle roe agnatin'ny Château d'eau izy io misy leka ao ho an'izay fa matra amindeoamiza tany masina izy io misy leka napetrany zafiny fotsy ao ny mampalahelo tiako volagny avian'izany volagna zegny za magnontany hoe ampodiky le fagnotaniagna fataon'ny Rajoelina tamin'ny andro zany hoe misy fanjakagna veto za tsy magnontany le fanjakan-drazana fa za magnontany le fanjakan-bahoaka misy fanjakagna ve eto Madagasikara nino tiako avia tany masina raha fady olo nampidirin'olo teo tamin'ny Château d'eau teo ondrikondriky tsy haiko bengy tsy haiko nino velo nampinanigna amin'ny gazon en plus amy côté cimetière ato dikan'izay anao koa baka lapointy andeha Jamanjary na anao andeha ngala carburant amy station ny Amdy à droite non boka Château d'eau pasy cimetière tsindrovinao ndefa karaha ty lalabe mampisaraka reo io akamo na nitondrasandreo ondrikondriky ndraiky tsy haiko bengy tsy haiko nino non attends tegna afabaribarinareo mihitsy zegny hoe tsy rarahinareo ary tsy asianareo fotony le razanan'olo zegny nedikany hoe anareo volana fa azay zanaka Ambariobe azay may Ambariobe raha karaha igny ampidirinareo ny tany masina raha karaha igny fa hainareo fa raha tsy mety amy tany io non nampidiry alefa koa sary baka eo vidéo manafina kareo nasaiko nangala izy la pointe en ville io mbarako anareo district ary misy kiny anao miala ny district fanambarako teto ampodiko ndraiky anao miala ny district ary anao avy entre police commissariat io ndraiky tribunal io misy kiny araiky io hitanareo raha nataondreo forma karaha raha nataondreo tsy manjary nataondreo amy rond-point io igny resaka rano piritsika igny vatolamamany baka ezako izy zava io fa misy vodiny mandresy hainareo ino place io kiny izo io place io tany masina io place tany masina mahamasina reo fa riaroa ambiny folo io izy tsy asianareo fotony io ho an'izay may Ambariobe may place volaniko zay io marikitry terrain pétanque io tsy haiko na mbola io aby terrain pétanque na fatsio tany masina io asignindreo fa riaroa ambiny folo io anao miala io izy tabazary teo nipondro vavany abody io tsy voaefany io anao miala io bazary senganinga ao misy anao miala senganinga Château d'eau io misy
io château d'eau be io. Anao miala château d'eau io antragno manohy. Izy boko magnavalatra amizay. Dikan'izay voafehindreo tompo tanàna io rango zay tamy fahazay. Razagna any mipetraka io tanàna io kazato raha fady. Io ne mahavy jiaby misaobaoba io. Io koa mahavy jiaby misaobaoba ambareo be io. Parce que diadiavigny razagna ane zay tsy magneky avako. Faly anareo tsy faly anareo zay magnozogno fo ary ty fane tany ty fane ranomasy. Faroy amizay. Kabarony Danaï Beach ndraiky le Zaïre. Atsika jiaby agnapitrako fagnontaniagna ty vahoakany Ambareo be. 2015 moa azovy député tio. 2015 tiako 2016 azovy maire tio ka nasakiany ngiay Alberto nandeha nagnapetraka hôtelinazy Tasakatia. Nagnino tsy nisakana tsy nivolagniny reto député Dupont reto hoe oh Alberto anao tsy mahazo mandeha. Non, n'installe izy. 2024 azovy maire député tio. Nahavy le Zaïre nidriky koa Sakatia amizao io. Magaga amizay niany le Madagasikara tetry fa hoe illégal tsy ara-dalagna fipitrahany le Zaïre ndraiky Danaï Beach. Donc za me tanànanaka ndeza mpi ndeza maty mbola haiko fo tanànanaka matoa niany reto Dupont aroe reto miala tsigny fa nareo tsy maintsy tongony ko anaragna tianareo tsy tianareo parce que nareo tsy mitandregny volagna ane topitany. Aliabodo ndraiky Labanany normal ro andevoziny raha Vatomanga kotiky koty mila midriky Sakatia parce que nataondreo karaha hampiditsy le Zaïre ndraiky Danaï Beach. Andeha ampidiragna GML Green Madarante. Non. Za magnotro ary manoagna vahoakany Ambareo be tsy iketsy karaha zegny. Atsika mila raha légal ara-dalagna. Zegny fo raha ambarako niany magnapetraka veloma amitsika jiaby amy magnaraka koa mba firavoravoako amy fandehanany Barea andeha finaly amy samedi ry zala ry zandrila ry Barea dédicace baka amy zoky be ty spécial nareo indrindra no zandrila roro mpanazatra amy Barea zandriny. Union fait la force. Zegny fo slogan meko anareo amin'ny Barea.